Çam filizlerinden turşu yapma sözü verdik mi? Verdik. Şimdi çamların ilkbaharda açan taze, yenilebilir, ağza batmayan yapraklarından turşu yapacağız. Çoğu arkadaş sordu bunun tarifi nasıl diye. Çok da zor değil. Toplamanız lazım öncelikle. Ben bayağı bir çam filizi topladım. Şimdi bunları öncelikle yıkayacağım. Arkasından turşunun yapımına geçeceğiz inşallah. Şimdi bayağı bir ham maddemiz var. Şimdi bunları yıkadıktan sonra videoya devam edelim inşallah. Evet, ortalama şöyle bir tabak dolusu taze ladin filizlerini topladım. Bunları biraz daha öncelerde toplamıştım. Bunlar da taze, ele batmayan cinsinden. Şimdi bir yıkayalım bakalım. Evet, güzel bir şekilde çam filizlerini yıkadık. Tertemiz oldular. Bunlardan ayrıca şurup yapabilirsiniz. İlla böyle yapmanıza gerek yok. Bunları kaynatıp püre haline getirebilirsiniz. İçine şeker koyarak da şurubunu yapabilirsiniz. O şekilde de oluyor. Reçel yapmayı bilen arkadaşlar varsa bunlardan aynı şekilde bildikleri usulde bunun güzel bir şekilde reçelini yapmak da mümkün. Onu da söyleyelim. Şimdi tam zamanı, bir hafta 10 gün sonra artık bunlar yenmez hale gelecekler. Yani yenmez derken dikenli hale gelince artık ağzınıza batar, yenmez. Şimdi yeşilken toplayın, bunları yapın. Şimdi turşuya başlayabiliriz. Evet, turşu ustası yanında şu anda, yengeniz geldi. O hazırlıyor. Ben turşu bilgim çok düşük. Ben iyi bir yiyeceğim. Evet Öznur aşçım, ne diyorsun bu konuda? Turşuya başlayalım mı? Evet, başlayalım. Ne yapmamız lazım? Kavanozumuz neredeydi? Ne kadar? Buna bir ne kadar gider? Şöyle bir ölçüye. Şöyle bir kavanoza yapacağız inşallah. Yeterli zaten bu. Yanındakini de merak ediyorsunuz. Onları da anlatırız. Bunlar huş ağacı. Huş ağacının yaprakları. Bunlardan çay yapıyoruz. Onlar da kara mürver. Onları daha sonra anlatırız. Şey için bu ne sirkesi kullanıyorsunuzdur? Bunları hepsini söyleyelim. Ne kadar su var burada? 1,5 litre mi? Apfelessig, bio. Yani elma sirkesi. Elma sirkesi tabii bio olmasına önem verin. Daha onlar zaten bulanık olurlar biraz daha. Çok daha sağlıklı sirkelerin şahı elma sirkesi arkadaşlar. Tuz olarak ne kullanıyorsun? Kaya tuzu. Kaya tuzu değil, meesalz. Ama arkadaşlar meesalz alırken dikkat edin. İçerisinde katkı olmayacak. E ile başlayan E535, 532 gibi rakamlar olmayacak. Yani tam saf haliyle olması lazım. Yoksa turşuyu bozar. Bu arada evde deprem oldu. Kaşık intihar etti. Bunlar da var tabii ki. Evet, şimdi ne kadar ortalama? 3 kaşık koydum. 3 avuç koydum. Yani bakacağım şimdi erisin. Yani arkadaşlar öyle ölçüye 1,5 litre yok, 15 gram 20 gram diye bir şey yok. Tuzunu kendiniz tadarak yapmanız lazım, tadına bakarak. Biz öyle yapıyoruz. Biz derken ben de tabii ki katkı alıyorum. Ben yapmıyorum da hanım bu konuda en azından dar yapraklı sinirli otundan yapmıştı geçen, belki videosuna baktıysanız. Tabii deniz tuzunun erimesi biraz daha uzun sürüyor. Bu da bir zahmetli tabii ki. Bu arada ben size şeyi göstereyim. Dar yapraklı sinirli otunu göstereyim. Geçen videoda gösterdiğimiz dar yapraklı sinirli otu, damar otundan turşumuz çok güzel oldu. Rengini verdi. Şu kapağı açarsak size onu göstereyim. Evet, damar otu turşusu. Bakın şeyi de, sarımsaklar da damar otunun içindeki allantoin maddesinden, onlar da kahverengiye döndüler. Limon da aynı şekilde. Çok lezzetli oldu. Şu anda artık turşunun kıvamı tam yerine geldi. Bunu diğer videoda anlatmıştık zaten. Damar otundan nasıl turşu yapıldığını. Kaya tuzundan veya deniz tuzuna yapılınca
tortu bırakmıyor. Renk berrak oluyor arkadaşlar. Bakarsanız ne kadar bir berraklık olduğunu göreceksiniz. Evet, elma sirkesi yarım bardak. Yarımdan biraz daha az şimdilik koyuyorum. Şimdilik tabii ki. Dediğim gibi arkadaşlar, tadına baka baka yapmak lazım. Ölçüde yaptığınız zaman bazen tuzlu, bazen çok sirkeli olabilir. O yüzden kendiniz bunu tatmanızda fayda var. Evet, şimdi boşalttık. Tuzlar da eridi. Artık turşu suyumuz hazır gibi. Tadı kıvamı nasıl? İyi mi? Tuzu. Bir tadacağım bakalım şimdi. Evet, kapatayım bir tat bakalım. Evet, sirkesi nasıl? Tadına baktın mı? Diğer kaşıkla. İyi. İyi, sirkesi Yani tuzu ya- gayet yerinde. Yani kıvam oldu Yani diyorsun. bu kavanoza göre yaptım ben sirkesini, tuzunu. Evet, malzeme hazır şu anda. Bunları zaten Malzeme. daha önce ben yıkadım. Sen içeride hazır, suyu. Netflix bakarken ben bunu yapıyordum. Özür. Gülme. Evet, şimdi videoyu keselim. Ondan sonra sarımsak falan da lazım değil mi? Hı hı. Evet, artık çam filizlerini kavanozun içine yerleştirme zamanı geldi arkadaşlar. Bu kavanoz büyük ama bunlar için. Biraz büyük geldi değil mi? Evet. Ben tabii örnek olsun diye arkadaşlar Küçük çok... kavanoz olurmuş. Dur, biraz daha var. Onu da ekleyelim. Evet, sarımsak koyacağız. Ne kadar sarımsak Özür? Kaç diş? Bu 2 dişti yani. Buna yeterli 2 diş. Tamam. İçine Büyük. yerleştirelim onları da. Değil ya o bakımdan. Zaten örnek olarak şimdi arkadaşlara göstermek açısından yaptım. Çok az bir miktar topladım çam filizi. Tabii ne kadar çok toplarsanız oranı da ona göre çoğaltmanız lazım. Evet. İçine sarımsakları yerleştirdik. Şimdi ne kaldı? Şimdi suyu kaldı. Suyu koyma zamanı. Limon da konulabilir. Limon da konulabilir. İsteğe bağlı değil mi? Çoğu insan turşuya limon olmaz diyor. Kimi de sirke olmaz diyor. Ben koyuyorum. Sen Artık ikisini de... o herkes kendine kalmış bir şey. Biraz daha koyalım istersen. Yok, yeterli mi? Biraz daha doldur istersen. Yani en azından kapağı kapatacak kadar. Evet, çok güzel bir şekilde şu anda yapmış bulunuyoruz. Havaya çıktı zaten. Evet. Arkadaşlar ne kadar? 2 hafta falan durması lazım değil mi ortalama? Turşu o kadar duruyor. 2 hafta içinde çam filizlerinden yaptığımız turşu 2 hafta içinde olacak. Tabi rengi böyle fıstık yeşili değil, biraz daha kararacak. Yaptığınız zaman 2 hafta sonra yiyebilirsiniz. Öksürük gibi geçmeyen kronik öksürükte turşusunu çocuklara yedirirseniz çok çok sağlıklı, akciğeri de temizler. Bir de fermantasyon olduğu için bağırsaklardaki yaralara, bağırsaklardaki enfeksiyonlara karşı da kabızlık gibi rahatsızlıklara çok iyi. Probiyotikleri de tamamlayıcı olarak şöyle bir turşuyu ne yapıyorsunuz? Evinizde afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize afiyet olsun. Diğer bir huş ağacı yaprağıyla alakalı diğer videoya geçeceğim. İnşallah bunun da şifasını size anlatacağım. Hayırlı geceler diliyorum hepinize.